Tata Santo Señor, masha danki pa e oportunidad cu Bo ta duna nos pa nos bin kinan alaba Bo nomber, pa nos bin adora Bo presencia, Señor. Pasobra Bo ta grandi, Bo ta mahestuoso, Bo ta maraviyoso, Señor. Abo ta esun cu tin tur e poder, Señor, tur e control di nos bida, Señor. Señor, Tata Santo, nos ta pidi Bo awe mainta pa Bo guia nos di Bo presencia, Señor, pa Bo yena nos di Bo Spiritu Santo, Señor, pa Bo yuda nos comprende Bo Palabra, Señor, pa nos por keda den Bo caminda te na fin di nos tempo, Señor. O Tata Santo, masha danki pasobra Bo semper ta ei cu nos, Señor. Den nomber di Jesus. Amen. Amen. Rumannan ban lesa e Bijbel na Echonan 2, versnan 1 te 5. Amen. E binida di Spiritu Santo. Amen. E ta bisa asina, I ora ku e dia di Pentekosté a yega, nan tur tabata huntu na un lugá. I di repente a bin un zonido for di shelu manera un bientu violento i fuerte, i esaki a yena henter e kas kaminda nan tabata sintá. I nan a mira loke tabata parse lenganan di kandela, kualnan a separá for di otro i a bai para riba kada un di nan. I nan tur a wòrdu yená ku Spiritu Santu i a kuminsá papia den otro lenganan, manera e Spiritu tabata duna nan pa papia. Awor tabatin hudiu ta biba na Herusalèm, hòmbernan deboto for di tur nashon bou di shelu. Amèn. Bo ta wak, esaki ta ta un promesa ku a wòrdu kumplí den e tempunan ei, pero tambe e ta bin keda kinan ku iglesia, pasobra ainda nos ta wòrdu boutisá dor di e Spiritu Santu. Amèn. E Spiritu Santu por bin den diferente forma, e por bin den bo unshon, den poder, den seguridat, den outoridat. Asina ku bon bisa i ban pidi Señor pa e yena nos di su Spiritu Santu, pasobra nos mester di dje i nos kier pa e guia nos bida. Amèn. Bin Spiritu bin, Hasi lokual ku bo kier I derama, o Dios, un unshon nobo Riba e nashon aki. Bin Spiritu bin, Hasi lokual ku bo kier. I derama Dios un unshon nobo riba e nashon aki. Habri e shelu, Dios, i basha awaseru di gloria. Habri e shelu, Dios. I basha awaseru di gloria, Habri e shelu, Dios. I basha awaseru di gloria akinan. Bin Spiritu bin. Hasi lokual ku bo kier I derama, Dios, un unshon nobo riba e nashon aki. Habri e shelu, Dios, i basha Awaseru di gloria, habri e shelu, Dios, i basha awaseru di gloria, habri e shelu, Dios, i basha awaseru di gloria akinan. gloria, habri e shelu, Dios, i basha áwaseru di gloria akinan. Tuma tur e control, tuma e nashon aki, nos tin falta direkshon, oh Señor. Tuma bo posishon, tuma bo kreashon, deklarando pa habri e shelu. Dios, tuma tur e control, tuma e nashon aki, nos tin falta direkshon, oh Señor. Tuma bo posishon, tuma bo kreashon, deklarando pa habri e shelu. Habri e shelu. Habri e shelu, Dios, i basha áwaseru di gloria. Habri e shelu, Dios, i basha áwaseru di gloria. Habri e shelu, Dios, i basha áwaseru di gloria akinan. Mi ke bo gloria, mi mester bo gloria, menos di mi i mas di bo, mi tin mester. Mustra mi bo gloria i bo poder, menos di mi i mas di bo, mi tin mester. Mi ke bo gloria, mi mester bo gloria, menos di mi i mas di bo, mi tin mester. Mustra mi bo gloria i bo poder. so por na mi berdadero amor, m'a purba hopi riba mi mes, pero e dolor a permanece. M'a realisa cu abo so por na mi berdadero amor, m'a purba hopi riba mi mes, pero e dolor a permanece. Y m'a realisa cu abo so por na mi berdadero amor. Mustra mi bo gloria. Mustra mi bo gloria. Mustra mi bo gloria. Bo ta luz den mi caminda, mi guiador. Bo ta pa semper, pa permiti mi, cu semper lo bo t'ey, oh mi Señor. Ami ta kere bo ta luz den mi caminda, mi guiador. Bo ta pa semper, pa permiti mi, cu semper lo bo t'ey, oh mi Señor. Ami ta kere bo ta mi Señor, bo ta mi fiel guardador, bo ta todopoderoso, e Dios maraviyoso, bo merece adoracion y tur gloria y honor, paso bo ta mi Señor. Bo ta luz den mi caminda, mi guiador. Bo ta pa semper, pa permiti mi, cu semper lo bo t'ey, mi Señor. Ami ta kere paso bo ta mi Señor, bo ta mi fiel guardador, bo ta todopoderoso, e Dios maraviyoso, bo merece adoracion y tur gloria y honor, paso bo ta mi Señor, paso bo ta mi Señor, paso bo ta mi Señor. Amén. Gloria na Dios. Pasobra e ta nos Señor. E ta e unico cu por yuda nos den nos momentonan di dificultad. Amén. Rumannan, boso por sinta. Mi ta pidi nos ruman Rubiel y nos ruman Miriam por yuda nos recoge ofrenda. Y mientras esey, mi ta invita nos ruman Juan Esteban, e ta bay presenta nos e informe misionero. Amén, amén. Dios bendiciona cada un di boso, rumannan. Bon bini na cas di Señor, amén. Cuanto di nos ta contento, awe mainta? Amén, amén. Nos mester ta contento, pasobra Dios ta fiel. Dios ta sigui ta fiel, su palabra ta sigui ta fiel i e ta duna nos e oportunidat di un salbashon, di tanto kosnan pa por gradisí, pa duna gradisimentu tur henter dia. Amen. E bon rumannan, nos lo ta bai wak e video, pero mi tambe lo kier bisa algu promé ku esei, i ta e importansia di e aporte ku kada un di nos por duna. Ta importante pa nos komprondé e importansia di kada un di nos i di manera ku nos ta yuda i nos ta kontribuí na obra di Señor. Awe mainta mi tabata bezig ta wak e kambio di di peso kolombiano pa dòler por ehèmpel. Anto ora aki un peso ta un dòler ta 4127 pa un dòler solamente. Anto si mi ta wak por ehèmpel den banko kinan ta 1.77. Ta nan ta cambia, pero ta ainda mas caro. Y ta importante pa nos compronde cu ta berdad hopi biaha nos ta pensa e ta tiki. Ta pensa e ta tiki solamente. Pero lami bisa bo cu e tiki cu nos por duna e ta grandi den man di Señor. E ta pa un proposito hopi special. Y ta importante pa ora nos ta compronde e importancia di duna di locual Dios ta duna nos. Pasobra ta di Dios e ta, amen. Ta di Dios e ta, i danki na dje pasobra pa i danki na e rumannan i un iglesia komprometí pasobra pa medio di esaki e obra por sigui bai dilanti i persona por sostené i asina por bai otro paisnan ku un moneda òf un currency ku ta hopi mas karo ainda pa asina por nan por bai i trese un evangelio, un mensahe ku abo i ami nos ta benefisiario di dje. Amen. Dus ta importante pa nos nunca lubida e importancia y di duna di gradicimento na Señor. Amen. Mi ta bay pidi e directiva di audiovisuales si nan tin e video pa asina nos por wak e awe mainta. Amen. Esaki ta e video di e informenan misionero. Boso por play ore. Si no tin volume no ta problema ore. Amen. Den e video aki boso lo wak Un gran bendicion y ta cu cuater diferente misionero ta bayendo na obra di Dios na diferente paisnan. E boso lo haya einan e misionero y su misionero di Haiti cu ta bayendo na e lugar aki. Nos ta compronde cu e lugar mester di Dios cada un di persona einan y nos mester hibele den nos oracionnan. Tambe nos lo tin e Familia misionero di nos ruman Rafael Gomez cu ta bayendo na Trinidad y Tobago. En tambe nos lo tin un hopi mas cerca di kinan ta na Guyana Francesa di nos ruman Hugo Cespedes hunto cu su famia. Dus pa nos tambe hibele den nos oracionnan y tambe nos lo tin un tiki mas leu asi na nos ruman Edilberto Diaz y su famia cu ta bayendo na Cabo Verde, Africa. Esaki ta locual nos lo por wak den e video. Y ta importante pa nos no lubida e importancia di e oracionnan. Asina mane nos por duna cu ofrenda, nos ta duna cu oracion tambe. Y ta importante pa no nunca lubida di hiba nan den e oracionnan. Amen. Amen. Rumannan, esaki ta hopi importante pa nos corda. Amen. Y tambe mi kier a invita cu 25 di augustus te 28 nos a bay tin nos siman di alabansa. Amen. Liber pa su presencia. Amen. Boso tur ta invita den e lugar aki mes, asina cu boso presencia ta hopi bon bini. Amen. Ban canta un cantica mas pa alaba nos Dios y despues nos ta bay tende di su presencia, pasobra esey ta e ora pa nos compronde y nos scucha di su palabra. Amen. Amen. Ban alaba nos Dios semper. Rumannan, ban hasi un orashon pa pidi Dios, Dios usa nos pastor pa e yena nos di su palabra y pa nos por comprende. Amen. Tata Santo Señor Jesus, awe mainta nos ta bin kinan, Señor, pa pidi pa bo yena nos di bo palabra, Señor, pa bo yena nos di bo presencia, pa e palabra di e pastor no ta esun di dje sino esun di bo, Señor, pa abo guia nos den e lugar aki, pa bo presencia semper t'ei cu nos, Señor, pasobra abo ta esun cu nos semper tin mester di dje, Señor. Ungi bo palabra awe mainta, lag'e yena nos curason. Amen y amen. Gloria na Dios. Dios bendiciona cada un di boso, mi rumannan. Danki Dios, un biaha mas nos ta akinan pa alaba nos Dios. Amen. Pa nos por reuni pa un cu otro por duna alabansa na nos Dios. Amen. Y danki Dios pa e oportunidad aki. E ta un bendicion asina grandi cu Dios ta primintí ora nos ta akinan. Amén. Gloria na Dios, gloria na Dios. Bon, mi rumannan, mi kier invitá boso pa habri bo Beibel na buki di Echo, Echonan capítulo un vers ocho. Nos lo bai lesa Palabra di Dios awe mainta. Buki di Echonan capítulo un vers ocho. Nos lo bai lesa Palabra di Dios. Amén. Gloria na Dios, gloria na Dios. E palabra di Dios ta bisa asina, vers ocho. Ban lesa hunto ku mi, please. Ma boso lo risibí poder ora Spiritu Santu bin riba boso, i boso lo ta mi testigunan na Jerusalén i na henter Judea i Samaria i te na e parti mas alehá di mundu. Amén. Nos por ripití un biaha mas? Ma boso lo risibí poder ora Spiritu Santu bin riba boso, i boso lo ta mi testigunan na Jerusalén i na henter Judea i Samaria i te na parti mas alehá di mundu. Amén. Gloria na Dios. Ban hasi un orashon i mi kier invita boso pa den orashon aki nos lo bai bisa, Señor, mi mester di bo Spiritu Santu. Amén. Kuanto di boso mester di dje? Mi ruman, kuanto di boso mester di dje? E ta hopi importante i awe mainta mi kier papia uber di dje pa. kada un di nos komprondé un tiki mas e importansia di nos por risibí Spiritu Santu di Dios den nos bida. Amén. Señor Dios Todopoderoso, danki, danki Tata Santu. Danki Señor pa e oportunidad aki un biaha mas. Danki Señor ora nos por reuní pa alabá bo santu nomber, Tata Santo. Señor, mi ta pidi bo, yuda nos, Señor, pa cada un di nos comprondé, por comprondé e importancia di por bai un tiki mas cerca di bo, Señor, di por ta, Señor, Por bi, por, pa nos por tin un bida, Señor, ku ta yen di, di bo presencia, di bo gracia, di bo Spiritu Santu, Señor. Nos mester di dje, Señor. Nos mester di dje, Tata Santo. Awe mainta, Señor, duna nos e sabiduria i e gracia aki pa nos por comprende. Den bo nomber santu, Jesus. Amen i amen. Gloria na Dios, gloria na Dios. Boso por tuma asiento, please. Eh, bo mi rumannan, eh, e luna aki nos a bin siñando palabra di Dios bou e tópiko ku ta Se llená ku Spiritu Santu. Amén. I nos mester esei. Amén. Nos mester, nos mester primintí Dios llená nos bida ku Spiritu Santu. Amén. I awe mainta mi kier bisa of mi kier bin ku un tópiko mas ariba dje i mi kier papia di eksperiencia ku e pueblo, e iglesia di Dios nan a biba den e dia di Pentekoste. Amén. Den e dia ei nan a biba un eksperiencia hopi importante, hopi balioso pa nan, ku a hasi un diferensia den e bida di nan i e eksperiencia ei a habri. Tende bo, mi ruman, e experiencia pa iglesia henter den tur generacion. Amen. Amen. Nos a papia di, y mi kier trece esaki hopi biaha pa boso comprende un tiki. E, nos a bin Ku e tópiko di obra di Spiritu Santu. Amén. I m'a bisa ku e obra di Spiritu Santu ta un obra ku a kuminsá den nos bida promé ku nos a yega na iglesia. Promé ku nos a yega, nos e obra di Spiritu Santu a a kuminsá traha ariba nos. I por ta bo ta pensa, pero kon ta esei? Sí, mi ruman, Por ta bo no tabatin conocimentu di Dios, pero Dios a cuminsa traha ariba un member di bo famia, ariba bo casá, ariba un yu di bo, ariba un amigo di bo, y el a cuminsa papia cu bo di Dios su palabra. Esey kier men, e Dios su Espíritu Santu a cuminsa un obra den nos bida prome cu nos a yega na iglesia. Amen. Amén. Esei kier men ora bo a kuminsá i bo a bira kristian, e obra di Spiritu Santu a kuminsá promé ku esei den bo bida mes. Amén. Boso ta komprondé kiko mi kier men? Mi ruman, pero e obra ta sigui. No lubidá, despues di esei nos a bini iglesia. Nos a kuminsá tende palabra di Dios i nos a bin iglesia. Pero despues di esei nos ta tende palabra di Dios i palabra di Dios ta drenta den nos mente, den nos kurason i nos ta sinti nesesidat di repentí dilanti di Dios, di pidi pordon pa nos pikanan. Amén. Pero e obra di Dios no ta keda einan so. Despues bo bo bida por ta bo no sa con e ta traha riba bo mente, niun di na di nos tin conocimentu, pero e ta sigui trahando den nos bida. Despues bo ta sinti necesidad di e bautismo den e nomber di Jesus. Amén. Amén. Pero despues di esei, mi ruman, e obra no ta keda einan so. E obra di Spiritu Santu ta sigui. I despues Dios ta duna nos e boutismo den Spiritu Santu. Amén. Esei kier men e ta un obra ku a kuminsá promé ku nos a yega iglesia, despues e ta e ta bai paso a paso den nos bida. Amén. Pero despues ku nos a risibí òf nos a wòrdu baktisá ku Spiritu Santu di Dios, tende bon mi ruman, e obra di Dios di Spiritu Santu ta sigui den nos bida. Amén. I e ta primintí pa nos por duna fruto di Spiritu Santu. Amén. I mi ruman, e fruto ei, e no ta posibel bou nos mes forsa. Tende bon, e fruta di e Spiritu Santu, Beibel ta bisa, ta amor, goso, pas, pasenshi, bondat, kiko mas? Fe, kiko mas? Mansedumbre, kiko mas? Templansa, dominio propio, amen, amen. E prometes di e fruto ei ta ku Dios. Mi ruman, si no, si e obra di Spiritu Santu no ta traha den nos bida, nos no por stima Dios mane Beibel ta siña nos. Esei kier men, esaki no ta algo ku bo por bao bo mes forsa. Amén. I esei ta algo hopi importante dikon nos mester di dje. Amén. Dikon nos mester di dje. Pero e no ta keda einan so, no, e ta sigui ku nos. I despues di esei, di e fruto di Spiritu Santu, tende bon, e obra di Spiritu ta sigui. I e ta duna nos don espiritual na kada un di nos. Esei kier men, mi ruman, e obra di Spiritu Santu di Dios ta un obra ku tin hopi paso den dje, i e propósito di dje ta pa hiba nos den un relashon hopi serka ku Dios. Amén. Amén. I awe mainta mi kier papia over di e boutismo di Spiritu Santu. No lubidá, e obra ta kuminsá promé ku nos a yega te kinan. I e ta hiba nos te na un ekselente relashon ku Dios i e ta hiba nos paso a paso. Pero e boutismo di Spiritu Santu ta algo importante den nos bida ku Beibel ta papia di dje i mi kier para den dje awe mainta. Amen. Mi rumannan, kiko a sosodé e dia ei? Beibel ta bisa ku Dios a bisa su apostolnan, Dios a bisa, Keda na Jerusalén, no move di e lugá ei. Tende bon, nan tabata apóstol kaba, kada un di nan. Nan tabata apóstol. Nan tabatin un relashon kaba ku Hesus, sí. Pero Hesus a bisa, No move di Jerusalén te na momento ku spiritu santu a bin serka boso. Keda ketu, guarda e momentu ei. Ta hopi importante pa boso. Amén. Anto, nos mester komprondé un tiki e vers ocho ta bisa dikon Hesus a bisa esei na e apòstolnan ku tabata nan tabata siguidó di Hesus. Nan a sigui Hesus, nan tabatin un trabou hopi importante den su bida, den su relashon ku Hesus. Pero Hesus a bisa, Boso mester keda na Jerusalén pasobra e dia ku boso a wòrdu baktisá ku Spiritu Santu, kiko lo bai sosodé ku boso? Ma boso lo risibí kiko? Poder. Boso lo bai risibí poder. Amén. I boso lo ta mi testigunan na Jerusalén i na henter Judea i Samaria. Amén. Amén. Esei kier men, mi ruman, Jesus a bisa, Ey, boso ta cristian? Sí. Boso a kere den mi? Sí. Pero si boso kier bai mas leu i boso kier komprondé e importansia di e relashon ku mi i boso kier haña poder di mi i boso kier haña outoridat di mi i boso kier bira testigu di mi, boso mester un poder diferente ariba boso, ariba boso bida. E ta, e ta hasi algo den bo bida. Gloria na Dios, gloria na Dios. Mi ruman i mi amigo, Beibel ta papia di dje. I e dia di Pentekoste tabata un dia importante den e pueblo hudiu. E tabata un fiesta pa nan, i den e fiesta ei nan tabata selebrá un fiesta di kosecha. I e tabata un dia kada shete siman nan a hasi e stòp pa un siman. Asina tabata e komportashon di pueblo hudiu. Kada shete siman nan tabata hasi stòp i nan a laga shete dia ketu, tera i hopi kos den su bida. Nan a warda un dia pa sosiegu, pero tambe un siman pa sosiegu despues di shete siman di dianan. Amen. Asina a sosode ku añanan tambe. Despues di shete siman di añanan, nan a sose, nan a laga tera sosegá shete aña. Mi ruman, i e dia ei nan tabata reuní, amen, nan tabata reuní, nan tabata huntu i nan a eksperensiá algo importante den su bida. I Beibel a bisa, Beibel ta mustra nos kiko a sosodé den e bida di nan. Nan tabata reuní, ma n'e un lugá asina nos tin awe mainta. Nan a yam'ele un lugá, un, ma n'e un tempel, nos por bisa asina. I nan tabata reuní den e lugá ei. I ora nan tabata reuní den e lugá ei, tende bon, e buki di Echonan kapítulo dos, bèrs un, wak kiko e ta bisa, I ora ku e dia di Pentekoste a yega, nan tur tabata huntu na un lugá. I di repente a bini un zonido for di shelu manera un bientu violento i fuerte, i esaki a yena henter e kas kaminda nan tabata sintá. Amén. Mi ruman, nan tabata reuní, i ora nan tabata reuní un ku otro, nan a eksperensiá algo importante den su bida. Pero nan no tabatin konosimentu kiko tabata esei. Nan no tabatin konosimentu di unda e ta bin. Dios a bisa, Ey, keda na Jerusalén, keda einan. Keda ketu. No move di Jerusalén te na momento ku boso lo bai risibí Spiritu Santu, i e dia ei boso lo bai risibí poder di Dios. Amén. I nan tabata reuní, nan a hasi manera Hesus a siña. I nan tabata reuní, pero tende bo, i ora ku e dia di Pentekoste a yega, nan tur tabata huntu na un lugá. Vers dos. Beibel ta bisa, I di repente a bini un sonido for di shelu manera un bientu violento i fuerte. Amén. Si nos ta pensa un tiki, e ta un, e ta algo extraño, berdad? Si bo ta pensa un tiki ariba dje, e ta algo extraño. Por ta bo no, un hende no ta comprende esey hopi facil. Pero tende bon, manera un bientu violento y fuerte. Y esaki kico a sosode? A yena henter e cas caminda nan tabata sinta. Amen. Vers tres, please. I nan a mira loke tabata parse kiko? I nan a mira loke tabata parse lenganan di kandela, kual nan a separá for di otro i a bai para riba kada un di nan. Bers kuater, I nan tur a wòrdu yená ku Spiritu Santu i a kuminsá kiko? Papia den otro lenganan manera Spiritu tabata duna nan pa kiko? Pa papia. Amén. I awor tabatin hudio ta biba na Jerusalén, hombernan devoto for di tur nashon bou di shelu. Laga einan, please. Mi ruman i mi amigo, ora nos ta lesa e historia aki, nos ta keda un tiki, nos por pensa riba dje, ey, nan tabata reuní, mane nos ta akinan. I di repente nan a eksperensiá ku ta bin un zonido ku ta sona mane ora tin un bientu fuerte ku ta sota un lugá, nan a eksperensiá esei. I despues di esei nan a biba un eksperiensia diferente pa nan. Kada un di nan ku tabata reuní den e lugá ei, diripente nan a kuminsá papia den lenganan diferente. Amén. Nan a kuminsá papia den lenganan diferente i tende bo, i e tabata algu ku hopi hende ku a biba e momento ei, pa nan tabata importante, pero otro hende a espantá. Ora nan a wak esei, kiko ta esaki? Ni no ta, nos no ta komprondé kiko ta sosodé. I mi ruman, mi kier bai poko poko pa duna esplikashon ariba dje, pasobra den e bers un, Nan tabata huntu na e lugá ei. Den e vers, versíkulo dos te ku tres, e ta deskribí, e ta konta nos e fenómeno ku a sosodé, un fenómeno ekstraordinario, un evento diferente. Amén. I tende bon, mi ruman, E hende ei nan mes a keda spantá i nan a bisa, Kiko ta esaki? Kiko ta sosodé den e eksperensia aki? Kual ora nos ta bai den e bers sinku, e ta bisa nos ki sorto di hende tabata den e lugá ei. I Beibel ta bisa nos, Awor tabatin hudio ta biba na Jerusalén, hombernan deboto, kiko mas? For di tur nashon bou di shelu. Esei kier men, den e lugá ei i den Jerusalén e tabata un fiesta importante. Esei kier men tabatin hopi hende di hopi lugá ku nan a bin te na Jerusalén. I ora nan tabata reuní den selebrashon a sosodé algo diferente. I a sosodé ku den e tèmpel hende ku tabata einan nan a kuminsá papia den lenganan ekstraño. Amén. I nan a wòrdu baktisá ku spiritu santu, pero hende di afó no tabatin konosimentu di esei. Kiko ta esaki? Amén. E vers 6, si boso ta ban lesa hunto ku mi. I ora nan a tende e zonido aki, wak kiko a sosodé. E multitut a kore bin huntu i a keda tur turdí. Esei kier men nan a bisa, Kiko ta esaki? Nos no ta komprondé esaki. Amén. Pasobra kada un tabata tende nan, kada un tabata tende nan papia den su mes lenga. Nos ta wak ku Beibel ta bisa nos tabatin hende ku a bin di tur nashon rònt di mundu den e tempu ei. Bèrdat? Pero ora a sosodé. E boutismo di Spiritu Santu, nan a keda turdí, nan a keda spantá, nan a bisa, Pero dikon? Si ami no ta di Jerusalén, ami no ta, ami no ta papia mesun idioma ku nan, dikon nan ta papia den mi lenga? I otro nan a papia i e i otro ta bisa, Hey, pero dikon e ta papia den mi lenga? I otro ku a tende a bisa, Pero dikon nan ta papia den mi lenga? Amén. I otro a bisa meskos, i nan a keda asina spantá kiko ta sosodé akinan. Amén. Si nos ta bai vers shete, ban lesa vers shete. I nan a keda kiko? Asombrá i strañá, bisando, Mira tur esakinan ku ta papia, no ta galileonan ta? Esei kier men, e hende ku ta reuní einan ta hende galileo. Ta hende di Galilea. Dikon nan ta papia den nos lenga? Dikon nos ta tende ku nan ta papia den mesun idioma ku nos? No ta posibel. Amen. Vers ocho, please. I kon anto nos I kon anto nos kada un ta tende nan papia den nos mes lenga den kual nos a nase? Kon esaki ta posibel? Amen. Vers nuebe, please. Tende bon, ki sorto di hende tabata einan? No tabata un hende di un provincia so, di un lugar so, no, tabata hende partonan i medonan i elamitanan i habitantenan di Mesopotamia, Judea, Capadocia, Ponto i Asia. Vers dies. Frigia i Panfilia, Egipto i e distriktonan di Libia pegá ku Siren i bishitantenan for di Roma, tanto hudio komo prosélito. Esei kier men, awor nan a bisa, Ey, Esaki si ta un tiki straño, nos no ta komprondé. I si bo ta tende, tabatin hende di diferente sorto di lugá, diferente pais rònt di Jerusalén i den e lugá ei. Amèn. Pero e bèrs 11, tende kiko e ta bisa. Bèrs 11, Kretense i kiko mas? I arabir nos ta tende nan den nos mes lenga ta papia di kiko? Di echonan poderoso di Dios. Mi ruman i mi amigo ku ta akinan. Te kinan nos a papia ku Dios a bisa, Keda na Jerusalén, no move di e lugá ei. Nan a hasi esei e dia di Pentekoste, nan tabata huntu den un tempel i nan a eksperensiá ku a bini un sonido manera un bientu fuerte ku a drenta den e lugá ei i nan a eksperensiá manera Un un kandela ku a kai ariba nan, i kada un di nan a kuminsá papia den diferente lenganan, i hende ku tabata rònt di e lugá ei, nan a keda spantá i nan a bisa, Kiko ta esaki? Nos no ta komprondé dikon nan por papia asina den nos mes lenga. Mi ruman, Un sorto di hende ku tabata einan, nan a bisa, Esaki ta kiko? Echonan poderoso di Dios. Amén. Esei kier men, algun di nan ku a tende e eksperensia ei, nan a bisa, Ey, esaki ta algo di Dios. Esaki ta algo maraviyoso. Esaki ta algo poderoso. Esaki ta algo glorioso di Dios. Amén. Boso ta hunto cu mi? Pero tambe, mi ruman, e vers 12 ta bisa, Ban lesa huntu ku mi, vers 12. I nan tur a keda kiko? Ekstrañá i babuká. I tabata bisa otro, Ta kiko esaki kier men? Amén. Esei kier men tabatin hende ku a bisa, Nos no ta komprondé esaki. Amén. Hopi hende a bisa, Esaki ta maravilla di Dios. Pero otro hende a bisa, Kiko ta esaki? Mi no ta komprondé. Kiko esaki kier men? Pero nan no tabatin conocimentu kico a sosode einan. Pero no lubida Dios a bisa keda na Jerusalén, amén, te wordu baptisa cu Spiritu Santo y boso lo bay ricibi kico? Poder. Amén. Ban lesa mi ruman vers 13. Ma Otronan tabata hasi kiko? Bofon. I tabata bisa, Nan a bebe muchu biña dushi. Amen. Amen. Mi ruman i mi amigo, tende bon. E tabata un experiencia I tabatin dos sorto di hende ku a a wak e evento ei. I esaki ta hopi importante. Mi ruman, tabatin un grupo di hende ku nan a bisa, Esaki no ta posibel. Esaki ta algo di Dios. Esaki ta un maravilla di Dios. Esaki ta poder di Dios. Amén. Pero kiko a sosode ku otro sorto di hende? Nan a hari. Nan tabata hasi bofon i tabata bisa, Nan a bebe mucho biña dushi. Amén. Amén. Esei kier men algun hende a wak e poder di Dios den e evento ei. Pero otro hende a bisa, no, na hende aki nan ta perdí, nan ta den otro kos, nan a bebe hopi, no, su kabes ta robes, su mente ta brujá, i asina nan ta purbando di papia, pero nan no por wak e poder di Dios. Amén. Boso por bisa, Gloria na Dios. Mi ruman, un multitud de hende a comprende e evento ei, pero otro multitud de hende nan no a comprende kiko a sosode. Mi kier bisa un kos, Pentekoste tabata un momento importante den e vida di e di e hende ku tabata sigui Hesus. Amén. Tabata hopi importante, pero hopi di nan no a komprondé e evento ei. I otro grupo di nan, nan a bisa, Esaki ta maravilla di Dios. Amén. Mi ruman, asina ta sosodé den e tempu aki. Amén. Tin hende ku ta bin serka nos i por ta nos ta alabá Dios i nos ta glorifiká Dios i algun ruman ta yora. Otro ruman ta bati su man, otro ruman ta bula di su estul i nan ta bati su man i ta alabá Dios. I otro ruman ta papia den lenganan ekstraño i hende ta bisa, Ey, kiko ta esaki? I bo sa kende ta bisa di nos, nan ta loko. Amén. Hende ta bisa, no, hendenan aki ta loko. Pero bo sa, tin hende ku ta komprondé kiko ta sosodé ku e eksperensia aki i tin hende ku no ta komprondé kiko ta sosodé ku e eksperensia aki. Pero un kos mi kier bisa bo, mi ruman, no tabata algo di e hombernan ni disipelnan ni apostolnan, no, Hesus mes a bisa, Ey, no move di Jerusalén, no move. Keda den Jerusalén te na e momento ku boso lo bai risibí Spiritu Santu di Dios, i tende bon, boso lo bai bira mi testigunan. Amén, amén. Boso por bisa gloria na Dios. Mi ruman i mi amigo, ora nos ta drenta den e puntonan aki, nos lo bai wak algo. E disipelnan ku a sigui Hesus, nan tabatin un bida promé ku Pentekoste i nan a haña un bida diferente despues di Pentekoste, di e eksperiensia aki. Esei kier men promé ku e evento aki, nan tabata, ban bisa, nan tabata kristian tambe. Nan tabata sigui Hesus kaba, sí. Nan a kana ku Hesus, sí. Nan a biba ku Hesus, sí. Nan a eksperensiá hopi kos ku Hesus, sí. Pero mi ruman, despues di dje, su bida a hasi asina. Un kambio diferente. Ban wak. Pedro Pedro tabata un homber ku e tabata siguidó di Hesus, a kana ku Hesus. Hesus a yam'el i Pedro a kuminsá su bida kristian i a kana ku Hesus i a biba ku Hesus i a tende i a wak Hesus su milagernan i tur kos ku el a hasi. Pero den den un momento E soldat romano nan a bin pa hiba Hesus na prishon. Kiko Pedro a hasi? Pedro tabatin ainda su su spada tabata ainda. I el a tum'é i el a us'é i el a korta orea di un soldat romano. Amen. El a korta orea di dje. Esei tabata Pedro, esei kier men, tabata cristian, sí. E tabata cana cu Jesus, sí. E tabata lesa Bijbel den e tempu ei, of atende siñansanan di Bijbel, sí. El a drenta cu Jesus na tempel, sí, mi ruman. Pero ainda Pedro mester algo. Ainda Pedro a corta orea. Amén. Ainda Pedro tabatin cosnan di mundu. Esey tabata Pedro promé. E tabata un homber cu ta actua asina. Amén. Impulsivo. Amén. Tomás mes tabata otro disipel. Y Tomás Ora nan a tende ku Hesus a a muri i ku el a wòrdu resusitá, Tomas tabata ainda inkrédulo, no tabatin fe. Mi kier mustra ki sorto di kristian Hesus tabatin promé ku spiritu santu. Amén. Anto Pedro a tuma su spada. Tomas a bisa, No, mi no ta kere esei. Amén. E otro di su disipelnan ku a kana ku Hesus, ora Hesus a muri, nan a laga Hesus, nan a laga iglesia, nan a laga evangelio, nan a warda su e yamamiento ku nan a eksperensiá i nan a bolbe na su trabou ku nan tabatin promé. Esei kier men kada un di nan, ounke nan tabata kristian den e tempu ei, nan no tabata komprometí. Nan no tabatin un relashon asina uní ku Hesus. Amén. Mi no sa si boso ta komprondé kiko mi ker men awe mainta. Nan tabatin, sí, nan a bini iglesia, nan a kana ku Hesus, nan a biba ku Hesus, nan tabatin un relashon kuné, nan a wak Hesus hasi milager i hopi kos, pero ainda nan tabatin Relashon ku kosnan di mundu, nan tabatin duda, nan tabata hende ku ainda no tabata komprometí kuné. Pedro mes, promé ku Pentekoste, sorry, el ora nan a tuma Hesus pa hiba pa Cruz di Calvario pa kita su bida. Nan a keda asina spantá. Pero i nan tabatin un persecucion asina grandi ariba Jesús i su disipelnan. I un muhé cu tabata un muhé, na papiamento mi no sa con ta yam'el, un muhé cu a traha den un cas di famia. I tende bon, el a wak Pedro i e muhé ei a bisa, Ey! Hey, soldat, e homber aki, el a kana ku Hesus. I Pedro a bisa, Ami no, ami no. Pedro a bisa, Ami no. Pero e muhé a bisa, Sí, el a, el a magua ku e tabata ku Hesus. I Pedro a bisa, No, ami no. Pero mi ruman, otro hende a pasa serka Pedro i a bisa, Ey, el a papia meskos ku Hesus. E ta el a kana ku Hesus, sigur, sigur. I Pedro a bisa, No. Amén. Despues di e momento ey, e gayo a canta, e gayo a canta tres biaha. Amén. Tres biaha y Pedro a yora. Y el a corda cu Jesús a bisele, Pedro, bo sa, bo a bisa mi cu bo ta estima mi asina hopi. Bo ta bisa mi ku bo ta stima mi asina hopi, pero promé ku e gaya kanta tres biaha bo lo bai nenga mi, bo lo bai nenga mi. Amén. Esei ke men, Pedro, bo mester di algo diferente. Amén. Pero mi ruman, Ora Pedro a risibí e eksperensia ei den e tèmpel ku nan a kuminsá papia den diferente lenganan, tende bon, ora Pedro a sali fo'i di e lugá ei, e tabata otro hòmber. Amén. E tabata otro hòmber, un sorto di hòmber diferente. Amén. Awor, Promé ku Pedro a wòrdu baktisá ku spiritu santu, un muhé ku a traha den un kas a bisa, E tabata ku Hesus. I Pedro a bisa, No, ami no tabata kuné. Pero despues di e momentu ei, no tabata un muhé ku a traha den un kas, tabata e hende di e Korte Supremo di Hustisia di e tempu ei. Esei kier men, mi ruman, si un hende ku un hende ku ta igual mi, mi no ta konosé ken e ta, i e ta traha den un ka, e ta bisa mi, Hey, William ta kristian. Por ta man'é Pedro, No, mi no ta kristian. I kiko por bisa e muhé ei dilanti di mi? No hopi. Pero awor, despues di Pentekoste, no tabata un muhé. Ban bisa hende di korte akinan. E hues di korte akinan ta yama mi i ta bisa mi, Ey, awor nos tin seguridat ku bo tabata ku Hesus. Bo ta komprondé? Asina sosodé ku Pedro. E hende di korte di e tempu ei a yama Pedro i a bisa, Pedro, bin kinan! I Pedro a para dilanti di nan. I nan a bisa Pedro, Promé nos a tende ku hende a bisa di bo, pero awor nos ta sigur ku bo ta hasiendo esei. Dikon bo ta siña e evangelio ei di Hesus? Bo sa, Pedro no a bisa, Sori. Pordona mi, mi no tabatin conocimentu. No, Pedro a bisa, Ey, señornan di Israel, lidernan di Israel, tende bon kico mi mester haci, obedece boso u obedece Dios? Pues boso sa cu mi mester obedece Dios. Dor di esei mi ta siña Dios su palabra ariba henter Jerusalén i ariba henter humanidat di e tempu aki. Mi ruman, kiko a sosode ku Pedro? E pregunta ta, kiko a sosode ku Pedro? Kiko a sosode ku Pedro? El a wòrdu transformá. Dor di kiko? Dor di Spiritu Santu. Bo sa dikon tin hende ku ta bini iglesia i por ta nan ta keda un aña, dos aña ku nos, pero despues nan ta bai. Despues nan ta keda ku un pia akinan i otro pia afó. Dikon nan no keda ku nos si nan no tin un relashon asina serka ku Dios? Pasobra ainda nan mester algu. Ainda nan mester bai den un relashon mas serka ku Hesus. Amén. I mi ruman i mi amigo, ora bo ta eksperensiá esei, bo no ta bai di e lugá aki. Amén. Amén. Boso ta komprondé? Mi ruman, tin, tende bon, tin hende den nos iglesia do, ku boso ta wak, ey, pero eh, el a wordo baptisá, e tin un aña di baptisá kaba. Dikon el a kambia asina? Dikon e no kier sigui den kaminda di Dios? Pasobra e no a eksperensiá algo diferente di Dios. I si bo ta keda den e proseso, por ta bo ta kristian, sí. Mi ruman, por ta bo ta kere den Dios, sí. Bo ta yu di Dios, sí. Pero bo bida ainda no ta shen por shen konbensí di kiko bo tin. Pero esnan ku a wòrdu baktisá ku Spiritu Santu, mi ruman, bo ta pone kua ku ta kos dilanti di nan, i por ta nan tambe ta humano. Nan tambe ta biba tentashon, sí, nan tin debilidat, sí, pero nan tin un poder, no di nan, sino di Dios. Boso ta komprondé? Spiritu Santu no ta di hombernan, e ta algo di Dios ku e ta pone ariba nos, e ta duna nos, aleluya, e ta yega serka nos. I mi ruman, e ta hasi diferensia den nos bida, den nos desishonnan, den nos aktitut, den nos komportashon, e ta hasi diferensia. Amen. I mi ruman, Hopi hende si nan ta cristian, nan ta yu di Dios, si. Tende bon, nan ta yu di Dios, si. Pero nan mester poder di Dios. Pasobra, mi ruman i mi amigo, tin situacionnan den nos bida. Hopi biaha nos tin situashonnan den nos bida ku e úniko kos ku ta hasi diferensia den e momento ei ta kiko mi tin di spiritu santu di Dios den mi bida. Amén. Por ta kada un di nos ta akinan, sí, pero kiko ta hasi diferensia? Dikon pa e ruman aki e kos aki ta asina importante? Dikon i pa otro no ta asina importante? Kiko tin e di Dios den dje? Ora bo ta risibí spiritu santu di Dios, ora bo ta sigui den e obra di spiritu santu, ora bo ta Dios, ora bo ta primintí Dios yená ku spiritu santu, mi ruman, bo ta pone Dios den promé lugá. Amen. Hey, bo mester escoge den esaki, den esaya. Kico bo ta escoge? Esun cu tin, cu ta priminti mi bay cerca di Dios. Hey, pero akinan bo tin un decision bunita. Sí, pero bo mester pensa, bo tin un miho futuro akinan, cu placa, cu un bon trabao, cu un miho vision di bida maña y hopi cos, pero E ta yuda mi ku Dios. Esnan ku ta ku ta yen di Spiritu Santu, mi ruman, el a eksperensiá algo ku Dios mes. Amén. Dor di esei, pa nos ta mas importante nos relashon ku Dios ku otro kos. Pero tin hende ku ta nan ta bisa, No, ami ta kristian, sí, i pa mi ta importante e relashon di mi ku Dios, sí, pero, pero, Mi tin otro kos. I nan ta pone otro kos promé ku Dios, ku me ku promé ku e relashon ku Dios. Pero mi ruman, esnan ku a wòrdu eksperensiá kiko ta boutismo di e Spiritu Santu den su bida, su bida ta sufri un kambio. Nan a eksperensiá algu. Hende ta bisa, Ey, mi ruman, Hende di afó, nan no ta komprondé e kosnan di Dios, i nan no ta komprondé e kosnan di Spiritu Santu di Dios. I tende bon, pasobra. Nan, ora nan ta wak e bida di nos, nan ta bisa, No, mi no por te. Ey, tende bon, mi sa di hende ku nan a bisa mi, Nunka mi por tin un bida mane bo tin bo bida. Nunka! I mi sa esei ta bèrdat. Esei ta bèrdat, nan no por. Dikon? Pasobra su wowo ta wowo natural. Ta manera un wowo ku ta wak ku un vishon di mundu. Pero esnan ku ta yen di Dios, nan ta wak otro ku ta sigui Dios i e ta bisa, Ey, pabien mi ruman, hopi bon, hopi bon mi ruman, sigui asina. Dikon? Pasobra e vishon di e otro persona ta un vishon spiritual. Ta un vishon bou efekto di spiritu santu di Dios. Amén. Mi ruman, e kosnan di Dios hende no ta komprondé. Hende no ta komprondé dikon nos ta bin djadomingo alabá Dios akinan. Hende no ta komprondé dikon nos ta hasi orashon den nos kas. Hende no ta komprondé dikon nos ta lesa Beibel. Dikon? Un ruman a bisa mi, Pastor, Tres aña pasá bo a bisa ku nos mester lesa Beibel i el a bisa mi, Awor mi tin tres biaha ku m'a lesa Beibel kaba. Kada aña mi ta lesa Beibel. Esei kier men dikon un ruman a kuminsá lesa Beibel i el a lesa Beibel tres biaha den tres aña henter Beibel. Dikon? Algo ta sosodé paden. Si e ta bisa esei na otro hende, otro hende ta bisa, Mi no ta komprondé, mi no ta lesa Beibel. I dikon bo a lesa Beibel tres biaha? Mi no ta komprondé. Pasobra mi ruman, e kosnan di Dios i di Spiritu di Dios no ta komprensibel pa hende ku no ta komprondé i nan no tin un relashon ku Dios. I asina ta sosodé ku kristian paden. Por ta nan ta kristian, pero si nan no ta bai mas Si nan no ta bai un tiki mas leu ku Dios, no nan no ta komprondé kiko otro ruman di iglesia ta hasi. Dikon bo ta laga hopi kos i ta bini iglesia promé? Dikon bo ta hasi stòp den bo trabou i bo ta bini iglesia? Si bo ta kansá, bo a traha duru manera ami, dikon bo ta bo ta bai iglesia? Mi ruman, pasobra Esun ku ta bini iglesia, esun ku ta alabá Dios asina, esun ku ta yora, esun ku ta hinka su rudia, esun ku ta papia ku Dios, mi ruman, esei tin algo paden di dje. Pero nos mester bai ku Dios su espíritu den nos bida si nos kier comprende esaki. Amén. Y mi kier bisa bo un cos, mi ruman. E propósito tende bon, e funcion di Spiritu Santu di Dios ta esaki. Tende bon. E funcion di dje, pakiko nos a ricibi Spiritu Santu? Dikon Dios a bisa nos ricibi Spiritu Santu? Dikon Dios a bisa nos bo mester di dje? Pasobra e tin un proposito, un funcion den nos bida, mi ruman, y tende bon, e ta duna nos poder. Poder pakiko? Pa vence diabel. Amén. Mi ruman, diabel ta un enemigo asina grandi, pero esnan cu tin poder di Dios. Nos no ta yama diabel, diabel mi kier bringa cu bo. No, no. Nos no ta yama diabel, diabel unda bo ta. No. Pero nos tin algo paden di nos, cu diabel sa cu nos tin esey. Amén. Y mi ruman, un cristian cu tin di Dios su poder, di Dios su Espíritu Santo den dje, mi ruman, e no ta move. Diabel o hende ta bisa, hey, ma wak un persona cu a experencia un espíritu den su vida. Y un cristian no ta bisa, hey, mi ta di viaha y nan. No. Pero e ta para firme i e ta bisa, Si mi mester hasi orashon, mi ta hasi orashon. I dikon hopi hende ta bisa, Un rudia di nan ta duna ku otro rudia, i nan ta bisa, Diabel! Ey, mi ruman, nos a bai ku mi kasá hopi biaha den lugá. Algun biaha akinan na Aruba, un hende a bin serka nos i a bisa, Ey, nos mester pa bai hasi un orashon na un kas. Ora nos a yega den e kas ey, e hende muhé ey, su su kara i tur kos di dje a wòrdu transformá. El a papia ku un bos asina feu, mahos, mi ruman, pero nos a hasi un orashon ku mi kasá den e nomber di Jesucristo i e persona ei a keda ketu, a keda trankil. Mi ruman, e Spiritu Santu di Dios ta duna poder den nos bida. Amén. Esei ta algo diferente i Dios kier esei den nos bida. Amén. Tende bon. Spiritu Santu den nos bida ta duna poder pa bisa diabel i kosnan di mundu no. Tambe nos tin muchanan aki. Nos tin hubentud akinan ku nan ta nan ta hende yon. Tambe nan kier bai hasi kos den mundu, kuminsá kosnan asina mes ku otro hende, pero dikon nan por bisa no? No ta Dor di su forsa mes nan tin algo paden di dje. Amén. Nan tin algo paden di dje ku ta ta duna forsa, ta duna poder, ta duna fortalesa. Nan ta bisa, Ami ta yu di Dios. Por ta e kos aki nan ta mustra algo interesante sí, pero ami ta yu di Dios. I nan ta komprondé, Dios a eskohé mi pa algo diferente. Amén. Mi ruman, hopi hende no ta comprende esaki, pero cada un di nos, nos a wordu yama dor di e gracia di Dios. Y pa esnan cu ta busca y ta yen di Spiritu Santo di Dios, nan ta bisa, No, mi no ta move, mi no ta bay. Bo por pone mi asina placa dilanti di mi, pero mi no ta move. Bo por pone mi un hende muhé asina bunita, un homber, pero mi no ta bai, mi no ta move. Dikon? Algu a sosodé den mi bida. Mi tin algu paden den mi bida. Algu a sosodé ku mi. Dios a yena mi ku su Spiritu Santu i m'a pensa diferente, m'a papia diferente, mi bida ta diferente. Mi ruman, Dios ta bisa Ke keda na Jerusalén i te na momento ku boso risibí Spiritu Santu, boso por ta testigo di mi. Amén. Mi ruman, Spiritu Santu ta duna poder. Boso por bisa amén. Mi ruman, Spiritu Santu ta duna nos fe. Amén, bisa amén. Mi ruman, Spiritu Santu ta trece ariba un cristian speransa. Manema bisa siman pasá, dor di esei un ruman di iglesia ta malo, ta, ta, tin un malesa asina duru, pero e tin speransa. E ta bisa mane Pablo, Si mi ta biba, mi ta biba pa Dios, i si mi ta muri, mi ta bai kuné. Kual ta e problema? E bida ta importante, pero mi mañan ta mihó. Mi ruman, Spiritu Santu ta poni den nos fe, ta poni den nos bida speransa. Ey, e ta fortalesé nos bida den momentonan difísil. Ey, mi tin un problema asina grandi. M'a konta algun biaha mi ruman, e dia ku e kas di nos ora mi tabata un mucha a pega kandela dor di mi ruman chikitu i e kas di nos a pega kandela, sí, i m'a puntra mi tata, hey, mi tata, seis yuna na un banda di dje, i mi m'a puntra, Tata, kiko nos lo bai hasi? I mi tata a bisa mi, Mi yu, Ainda Dios ta bibu. Wow! Wow, mi tata bisa mi y no e no tabatin placa den e momento e, no tabatin un solucion pa e problema e, pero dicon el a duna mi asina seguridad y confianza? Dor di Spiritu Santo di Dios. Ora un cristian no ta yen di Spiritu Santo y e ta biba un momento asina, e ta e ta core na un banda, e ta hala na otro banda, e ta move, pero esun cu ta yen di Spiritu, e ta bisa, Dios ta doño di tur cos, Dios sa, Dios tin, Dios tin respuesta, Dios ta esun cu por yuda mi. Amén. Mi ruman, Spiritu Santu di Dios den nos bida, den debon, e ta produci goso. Dor di esei mi ta bisa na un cristian, Ey, dicon bo ta cana cu bo cabes abao? Alaba Dios. Bendiciona Dios. Bo ta un cristian. E ta duna libertad den nos bida. E ta duna libertad. Mi ruman, e ta duna autoridad den nos bida. Un cristian cu ta yen di Dios su Espíritu Santo den dje, e tin un autoridad. Dor di esei bo ta wak cristian cu ta bai hospital y dokter ta bisa, Hey señora, jefrouw, bo tin cancer. Y e señora ta bisa, Ok dokter. Señora, mi ta disponibel pa yuda bo, pa hiba cerca psicólogo y haci algo cu bo. Dokter, mi tin confianza den Dios, no worry. Hey, dicon? Dicon? Pasobra, mi ruman, algu a sosodé den nos bida, e ta bin serka nos dor di Dios su Espíritu Santu den nos bida. Mi kier invitá boso pa lanta para, mi ruman. E ta duna nos libertad, goso, outoridat. E ta bendishoná nos bida. E ta duna nos seguridat. E ta duna nos fe. E ta duna nos konfiansa. E ta duna nos fortalesa. Mi ruman, e ta hasi nos testigu di Dios. Dikon un kristian ta papia ku un amigo, ku su kasá, ku su mama, ku su yu, ku su bisiña, i nan ta papia dor di spiritu santu? Dikon nos no por? Hopi hende no por papia di Dios pasobra ainda nan mester algo den su bida. Dikon hopi hende ta sinti nan ta aborgonsá, nan ta sinti bèrgwensa? Di bisa otro hende, Ami ta cristian dicon? Pasobra ainda tin falta di algo den dje. Bisa, Señor, yena mi. Mi kier bai un tiki mas leu, Dios. Mi kier bai un tiki mas leu, Dios. E confianza cu ta duna bo Spiritu Santo, e siguridad, e fortaleza. Aleluya, aleluya, aleluya. Mi ruman bisa, Señor, mi mester di bo. Señor, mi mester di bo. Spiritu di Dios. Señor, yuda mi pa mi por comprende esaki. Ora e biento cuminsa supla e gloria ta bay baha yena henter e lugar. Awe ta e gran dia pa avivamiento tuma lugar. Ningun hende no por stroba e moveshon di Dios. Hende. Ora e papia shelu i tera tin ku Hende, obedesé. algo ta sosodé ku Prepara nos. hopi ruman e lugá ta i sakudí. Algo ta sosodé ku nos. Riba mi, Spiritu Santo, solamente bo presensia por sacia mi sed. Viento di Spiritu, Llena bo iglesia. Señor. Señor, llena bo iglesia. Aleluya. Aleluya, aleluya. Señor, llena mi. Mi ruman bisa, Señor, llena mi. Señor, llena mi. Llena cada uno de mi ruman, Señor. Pa nan por comprende. Aleluya. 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 For di shelu un zonido. Amén, amén. Mi por skucha. Aki. Derramamentu. Espíritu de Espíritu Dios. di Dios. Aleluya, aleluya. Ora Amén, bientu amén. kuminsá supla, e gloria ta bai baha yena henter e lugá. Awe ta e gran dia pa avivamentu tuma lugá. Ningun hende. Ningun hende no por stroba e moveshon di Dios. Amén, sí, Señor. Papia, shelu i tera tin ku obedesé. Prepará bo, mi ruman, e lugá ta sakudí. Bin riba mi. Spiritu Santu, solamente bo presensia. Aleluya, aleluya. Viento de Espíritu. Llena bo iglesia. Aleluya. Anhelamos gloria y mustra poder. Aleluya, aleluya. Señor, Spiritu Santu, Bin riba mi, Señor. solamente bo Mi ruman bisa, Señor. presensia. Bo ta yu di Dios, esei ta un promesa pa e yunan di Dios. Llena bo iglesia. Aleluya. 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 Mi ruman, bo ta yu di Dios. Bo ta yu di Dios. Sí, amén, amén. Presensia por sasia mi ser. Aleluya, aleluya. Viento di Spiritu, llena bo iglesia. Amén, amén. Anhelamos gloria. Señor, Señor. Poder. Nos anhelamos gloria. Aleluya.